Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di utara Semenanjung Malaysia. Buat masa ini saya tinggal di selatan, bahagian selatan Semenanjung Malaysia, iaitu Johor, Kluang Johor. Memang sebelum ini sudah lebih daripada 20 tahun saya tinggal di Sabah, di Kota Kinabalu, dan lepas itu ke Sandakan, Sabah. Jadi saya juga pernah membuka pusat tuition di Sandakan. Ada beberapa buah pusat tuition di Batu Lapan, Jalan Labuk, di Bandar Indah, Jalan Labuk juga, Batu Empat, di Bandar Sandakan, di pusat bandar, yaitu di dekat dengan Song Siu dan St. Michael's. Saya juga mempunyai pusat tuition di Taman Fajar, Batu Tujuh. So masa itu saya mempunyai banyak pusat tuition dan saya membuka di sana sehingga tahun 2003 saya datanglah ke Kluang Johor, dan dari sana saya tinggal di sini Kluang Johor sejak dari tahun 2003. Sekarang pun sudah 2025. Begitu lama sekali. Tapi saya memang bukan orang tempatan. Sebab tempat asal saya, tempat lahir saya itu Bukit Mentajam. So selamat menyertai program saya di YouTube channel. Selamat belajar bersama saya. Bab ini, Order of Adjectives. Hari ini atau sekarang saya perkenalkan lagi dengan lebih mendalam Order of Adjectives. Dia ada lagi. Sebab latihan yang saya beri ini bukan setakat 3 adjektif tetapi 4. Ada beberapa soalan yang mempunyai 4 adjektif dan bagaimana kita mengatur, menyusun adjektif ini. Oke, so saya telah menyediakan jawapan, membekalkan jawapan. Sebelum itu saya memang memberi latihan ini. Jadi mula-mula seperti biasa, kita tahu susunannya osaskom. O untuk opinion, pandangan kita. S untuk size, besar, kecil, ataupun panjang, pendek, tinggi, rendah. Selepas itu age maksudnya usia, ataupun berapa lama, berapa tua. Jadi mungkin baru, lama, tua, muda. Okay? Shape ialah bentuk. Color, kita tahu color, warna. Origin maksudnya dari negara asal, negara yang mana. Mungkin benda lah, kereta kah, baju kah, handbag kah, dari negara yang mana. Selepas itu barulah ke bahan. Contohnya bag ini dibuat daripada apa, ataupun rumah ini dibuat daripada apa. Lepas itu baru purpose. Purpose maksudnya tujuan. Apakah tujuan benda ini? Contohnya untuk coloring kah, mewarnakan, atau untuk minum kah? Contohnya drinking glass, begitu. So ini dipanggil osaskom. O-S-A-S-C-O-M-P. Senang untuk ingat. Ini basicnya, ini fundamental, formula yang asas. Kemudian kadang-kadang ada latihan, ada adjektif yang perlu kita tambah, barulah tambah di mana. Contohnya determinus. Jikalau ada a and the, ataupun this, ataupun that, ataupun these, ataupun those, semua jatuh ke determinus. Maka determinus itu akan berada di hadapan opinion. Contohnya the pretty girl.
and interesting book. Jadi opinion itu sudah menjadi tempat kedua. Lepas itu, jikalau ada kuantiti, contoh ayat kita sewaktu kita bertutur atau kita menulis, kita memberi jumlah. Jadi mungkin kita cakap 10, maka 10 itu akan berada di tempat pertama di hadapan opinion. Jadi contoh 10 pretty girls ataupun many interesting books. Oke, so dia akan pindah di hadapan ke hadapan opinion, nilai. Oke, so saya buat latihan ini, barulah kita ke sini. Sarah puts the food in a rectangular pink plastic container. 4. Jadi itu adalah determiner. Selepas bentuk turun ke sini, shape. Di sini rectangular. Oke, selepas shape barulah warna pink. Selepas pink bahannya material plastik. Jadi kita menyusun sebegini. Ikut susunan. Oke. The scouts went on a long camping trip last week. Determiner. Jadi dia jatuh ke tempat pertama. Selepas determiner, long ialah lamanya. Jadi lamanya jatuh ke sini, age, usianya. And then camping trip. Camping itu adalah purpose. Trip itu adalah satu lawatan atau pergi bersia-sia, dan tapi ini bukan untuk pergi melawat museum ke apa, tapi ini untuk camping, perkemahan. Jadi yang camping ini adalah tujuan kita pergi bermain-main atau bersia-sia. So jawabannya a long camping trip. He puts 3 empty water bottles in the sink. 3 ini adalah quantity. Quantity jumlah. Jadi jumlah itu tempat pertama. Selepas jumlah barulah empty. Empty itu adalah opinion. Opinion itu adalah pandangan ataupun nilai. Dan selepas itu water bottles. Jadi water itu adalah purpose. Botol itu untuk minum air. Grandma sleeps on a comfortable old wooden bed. Itu tempat pertama, determiners. Comfortable adalah opinion, pandangan kita ataupun quality, nilai. Selepas nilai barulah old age, usia katil ini. Lepas itu baru bahannya, material, last. Di sini wooden bed. Wooden adalah kayu. Mr. Lim bought a large glass dining table. Tempat pertama, determiner. Large ialah size, besar. Tempat kedua, old adalah usia, age. Kemudian, I'm sorry. I jump. So again, Mr. Lim bought a large glass dining table. Adalah determiner, tempat pertama. Selepas large, besar, jadi itu size. Selepas large, kita ke material, ya, dibuat daripada kaca. Dan lepas itu baru dining table. Dining itu makan. Jadi makan itu adalah purpose, ya, adalah tujuan meja ini dibuat. Madam Ella wore an elegant long purple skirt. Jadi N itu adalah determiners. So waktu saya menulis, saya tulis sebab ada lagi satu jawaban di mana long itu di hadapan. So tapi kalau kita ikut susunan ini, maka N di hadapan, sebab selepas N determiner opinion, elegant, anggun. Selepas elegant, panjang, long. Inilah long or short. And after that, color, warna. Purple skirt.
Kalau kamu mencari kamus ataupun mencari dari internet, dia terima juga a long elegant purple skirt. Tapi itu tidak ikut ini sebab long itu dia gunakan sebagai opinion. Okey, tapi hari ini kita ikut susunan ini lebih senang untuk memahami sebab ia memang betul dan lebih tepat. Okey, jadi kita gunakan ini. They found some heavy old rusty iron bars. Some ialah quantity. Jadi tempat pertama. Heavy ialah size. Mengapa tu? Sebab ia digunakan sebagai mass, M-A-S-S. Jadi heavy itu digunakan sebagai size, bukan besar atau kecil, tetapi berat ataupun ringan. So maksudnya dia ikut size juga. Kalau berat maksudnya besar begitu, kan? Dia logiknya begitu. Selepas itu baru old. Old itu H. Okay, old ialah H. Dan baru kita gunakan rusty. So sebenarnya H itu heavy. Oh ya, heavy itu size. Selepas heavy kita ke H, old, and then barulah rusty. So sebenarnya yang physical quality ini rusty sepatutnya di sini ya. Okay, rusty iron bars. Okay, kita tak boleh some rusty heavy old, tak boleh. So yang rusty itu physical quality sepatutnya sini lah, selepas H. Okay, selepas H. Sebab kalau sebelum dia tidak betul. Jadi di sini lah. Okay, H di sini. Selepas H. Old, rusty. Physical quality. Physical quality maksudnya apa yang kita melihat dari secara fisikal. Okay, secara fisikal kita tahu kan kebendaan, sifat kebendaan. Okay, old rusty iron bars. Okay, setakat ini sahaja. Jadi kita berjumpa lagi. Jikalau ada para hadirin kalian ingin saya mengajar apa-apa, sila beritahu. Saya sama ada di YouTube channel saya ataupun jangan di WhatsApp, lebih baik di channel saya, bahagian komen. Okey, kamu boleh request lah apa yang kamu ingin saya mengajar. Sebab masa ini saya sudah habis memuat buku saya level 1 dan level 2. Jadi ada sedikit masa sebelum level 3. Jadi masa ini saya boleh mengajar. Dan jikalau kamu ingin membeli buku saya level 1, level 2, sila WhatsApp kepada saya. Dan jikalau kamu ingin belajar apa-apa daripada saya, maksudnya mengikuti kursus dengan saya, boleh juga. Bulan ini dan bulan depan saya ada sedikit masa lapang untuk mengajar. Jadi jikalau kamu ingin menyertai kursus saya atau membuka kelas sendiri, sila WhatsApp kepada saya. Dan memang online, kecuali kamu tinggal di Kluang, Johor, maka boleh datanglah. Sebab di Kluang saya ada pusat tuition, jadi kamu boleh datang ke sini. Jikalau tidak, kamu boleh mengatur dengan saya untuk belajar kelas online. Okey, sekian, terima kasih. Sila beri saya like, share dan subscribe.